وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك وأسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرام وترجمان باللسان. Waduh, ini pagi-pagi rame banget rombongan selanang-selanang lagu. Bang, abang bang nggak tahu bahwa nyari majikanannya Pak Akun dan bulan ini lagi aja. Abang datang main rombongan selanang selonong aja, Bang. Bang, kan rombongan cari ceritanya lucu banget abang pakai tadi. Nah, mohon maaf, abang ambil rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat sini kudu permisi. Waduh. Jadi apa punya tempat? Yang punya tempat lain lagi, Pak. Kebetulan hari ini dua kilim gitu. Bang, sebelum ngambil saya sama Bang Herun sama orang tua ini sama orang rombongan kalau mendatang ini kegiatan nanti dari saudara-saudara. Sebelumnya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kata Bang Heru, orang tua umpamanya keramat. Kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Heru datang sama rombongannya dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Masya Allah, Bang, kalau soal diterima kita terima, Bang, apalagi niat baik, tujuan baik buat silaturahmi, tentu kita terima. Cuman abang kudu tahu, Bang, kalau makan buat kenali jangan ditelan sampai biji-bijinya. Nih kalau abang sampai rombongan udah dia datang kemari, Pak Agus sampai punya pengen tahu apa tujuannya. Abang belum tahu ini Bang Heru datang begini mau sini mau ngapain? Bapak pun masih tahu, kali aja mau nyari kontrakan atau nyari rumah dulu ada Pak RT di sini nih. Emang belum ngomong Bang Heru? Ah. Udah. Siapa tanya? Kang Kimo kali. Ngomongnya 6 bulan yang lalu, Bang, sebelum Covid. Bang Heru, kasih tahu jangan. Kasih tahu ya. Bang, kalau perempuan jatuh di betik, di betiknya aja di siang hari. Kalau bukan lantaran perempuan, bos cinta yang paling cantik, gak bakalan Bang Heru nangis-nangis tidak kemari. Menjadi lantaran kau cinta Bang Heru datang kemari. Lantaran perempuan, masa lantaran nenek-nenek. Jangan dulu, Bang. Kalau kau cinta di sini ada tiga. Nih, kau cinta belas itu Kang Gado-Gado. Iya. Yang satu lagi Kang Pecel tanya deh kau cinta anaknya siapa? Bos cinta anaknya siapa, Bang? Ah, Anaknya Pak Agus. bagus. Ibunya siapa tanya biar lengkap. Ibunya? Ibu Lendri. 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 Betul, bagus itu Lendri. Betul, alhamdulillah berarti kagak salah Bang Heru datang. Cuma nikahan di sini doang. Bang, kagak salah abang beli lemari tapi saya kagak ada dan buktinya. Kagak salah nih Bang Heru sama rombongan datang kemari. Tapi saya, Cinta udah ada punya. Udah. Ada punya, Bang. Mana ibunya? Eh? Oh ya, Aliando. Ini masa kembang semalam. Gimana, Bang? Bersih? Balik lagi kali ya? Kalau yang bercanda RT 3? Hah? Yang ini aja. Bang, kan? Ah, gimana gimana? Masa Bang Heru yang dia cintai cuma satu-satunya, sampai mana tetap dia belain. Biar kata Posinta di dalam udah punya nih Bang Heru kagak ngerti tetap mesti jadiin. Mau dijadi juga, Bang. Tetap, Tetap. tetap. Masya Allah, tetap nekat deh. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Eh, ada punya balang itu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhi syarat-syaratnya. Oh. Jadi kalau mau sama Posinta syaratnya? Wah, anak perawan orang, Bang, gak sembarangan main ambil main copot aja. Bapak ini dari kecil sampai gede nyekolahin, ngedidik, masa udah gede main copot. Kudu ada syaratnya, Bang. Ini Bang Heru udah nikahin pas corona kira gratis kali. Tetap ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Ada syaratnya. Apa tuh, Bang, Yang syaratnya? pertama, yang udah pasti agak pasti nggak bisa diganti-ganti lagi. Satu iman, satu akidah. Tanya Bang Heru agamanya apa ya? Kalau Islam kita terima. Apa, Bang? Islam, Bang. Baru katanya buktiin dong ya. Buktinya? Ah, Minta apa sih KTP-nya? Dua KTP bisa dibikin, Bang. Coba lihat tuh yang di sana. Kagak fotonya lagi. Sembarangan aja juga orang ngecek kesehatan belum. Jadi salah satunya abang kudu bisa jatuhin ane punya palang pintu, Bang. Oh, ada. Ada bahasa pantunnya, Bang. Ada bahasa pantunnya gimana, Bang? Gimana? Abang baru kata barang pintu, Bang, ya. Ikan betutu tadi abang suruh masukin, ya kan? Tapi tentu belum tentu kita masukin. Karena kepiting mencabut kerang-kerang di lotong batu, pasang kuning semuanya biar terangnya, hadapin ada punya jagoan satu persatu. Mana? Yang mana? Di Bang, gua jagoannya. Pegangan. Pegangin. Pegangan. Eh Bang, bulan mulai jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Eh malu Bang sama harganya Bang Pitu. Kalau anak Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Semuanya dilepas. Mandi loh. Musrik. Eh, potong arah. Eh. Baterainya baru dicas, Bang. Balas dendam. Cukup, Bang. Apa? Nyontek lagi. Jadi saya berkelahi. Kudu bisa berkelahi, Bang. Maknanya apa ya? Bang Heru calon kepala rumah tangga kudu bisa menjaga dan melindungi keluarganya itu, Bang. Bang, kata Bang Heru ikan bawal air kali, abang gua terpaksa Bang Heru beli. Musuh Bang Heru kagak pernah dia cari, Bang, tapi kalau udah di tempatnya pantangan Bang Heru lari. Bintang sawan-awan saya tulis bersatu. Berapa banyak abang dicawok jagoan di jagoan Bang Heru Bang Arifin satu persatu. Coba ada pengen lihat, Bang. Penyuruh aja, Bang. Eh Bang, di sana gunung, di sini gunung, tengah-tengahnya kembang sepatu. Di sana bingung, di sini bingung. Nah ini jawara nomor satu. Oh, berarti jawara begitu. Bang, punya tanah ditanamin sawit, banyak basah habis ditakut. Belum sempurna tuh sawit kalau bisa dikubur. Ayo, ya, coba. Pegangan. Jangan gosok gigi kayak sini. Benteng Agung. Tunggu Bang, ini baru adanya, ntar abangnya. Bapak sekalian. Gimana Bang? Bang, tuh kembangnya gimana kalau isinya kita adu, Bang? Kenapa? Nah, kalau Bang Abang bisa jatuh dan punya jagoan, nah, syarat pertama udah dipenuhi. Oh, langsung masuk. Taruh. Nah, Mana ya Bang jawabannya? mana ya? Nih, ada dapat dari Bang Bendera nih, Bang. Iya turun. Eh Bang, Waring jagoannya gue gak takut. Mana lagi? Eh, gua jagoannya. Ya, capek. Oh jadi lu bakal ngadepin gua, Bang? Iya. Eh Bang, asal lo tahu aja, Bang. Kenapa? Masalah silat gua bukannya sombong apalagi kita kabur. Habis ya? Eh gua kalau tidur di atas pohon, Bang. Oh lu sakti. Bukan. Habis ya? Gua gembel. Bang lu sombong, gua juga boleh sombong. Kasih tahu. Kenapa itu? Gua gini-gini panas-panasan, hujan-hujanan. Oh abang nyari ilmu. Bukan. Habis ya? Ojek. Pantas muka lo kayak recehan. Eh Bang, si Pitung. Iya. Biar kate pala gue buntung, nyawa gue melayang, yang penting nih pengantin mesti duduk di pelaminan. Buset, main duduk-duduk aja bang. Ntar dulu. Lah kenapa? Eh bang, jalan-jalan ke Jatinegara. Pulangnya jangan lupa beli celana. Lo boleh pakai baju jawara. Ini saya, muka lo kayak virus corona. Ya udah, ledek bang. Ada pakai es krim. Ajar bang. Eh bang, jalan-jalan emang ke Jatinegara. Iya. Jangan lupa beli tape. Apa itu? Lu namanya jawara. Iya. Tapi sayang beli baju pakai duit KJP. Gue belain. Ketahuan. KJP. Bahkan bareng belinya. Bisa jadi ibu lagi. Bisa diem. Eh bang, Kenapa? jangan takut sama serdadu sejatinya cuma belati. Ini hari itu yang gue pengen penting sampai bakal mati. Jadi lu pengen bukti? Gue pengen bukti. Baik ya bang. Bang, saya cuma bisa pesan sama anak Betawi. Silaturahmi jangan cuma lebaran, kalau perlu tiap hari penuh dengan sadaran. Cakep tuh bang. Ini hari kalau menang gak jadi ukuran, yang penting ini hari kita jalin tali persaudaraan. Oh apa ceritanya yang bayan? Bang, dengan TBN bang. Ah, bayan sih nggak berangkat. Kan enak ya capek. Stop aja nggak capek. Makan ciputan dong lu. Nggak capek udah. Lo bohongin gue bang. Eh jangan kata lu malam pengantin gue bohongin. Ah iya. Pengantin lu bohongin. Coba kamu. Selama dia belajar silat, musola sedang aman. Apa bang? Selama dia belajar silat, musola itu sedang pada aman. Oh, dia kayak Nggak dulu tapi misalnya. Coba. Kalau anda begitu. Halo. Gue lagi galak-galak nih, Soleh. Lanjut. Ya, Tuhan begini ya. Lu tadi dikasih nyelontong sih makan itu ya. Lapar. Iya. Kenapa lanjut? Hah? Tuh, ayo. Lah curang lu main goblok. Oh. Biji udah biji. Ya, biji lagi. Oh, nggak salah dulu. Ada BPJS. Iya, kebantu, udah, corona udah. Rumah sakit apa? Tolong lu ambil. Baru kalau kemarin ceweknya ambil. Ya. Ceweknya laki. Oh, laki ya? Ya. Barang. Gua salah ngambil dong kemarin. Gua homo juga milih-milih. Itu siapa ceweknya? Lanjut. Ah. Yang lain. Bolongin aja, Cok, bolongin. Mau, Cok, bolongin aja, Cok. Kurang ajar emang pada. Bantuin bang. Itu udah diambil. Ayo. Makanya kalau mau main balap ini jangan begadang. Dia koyokin. Royok. Eh kasihan ntar mau nyapu. Kayak gitu aja. Eh bang, mainnya kerokan. Royokan. Oh, royok. Campur aja lagi nih. Tahu nih bawang. Kalau main kayak gini aja. Kayak Dibohongin gini doang. royok, gua banting pecah lo. Bisa sembarangan kalau ngomong. Itu kalau rusak 70 juta lu gantiin. Bayaran cepat ya. Iya, be kabur, saya ikut kabur. Lu kabur, cakep. Lah kok gua lu? Cakep. Iya. Jangan piseng. Oh dia. Ya dia nih. Lu. Eh, Kotor aja lu. Lalu ngapain ikut? Gua takut. Jadi dua. Lo kabur gue juga takut. Eh, Bang, mana Cio? Lah bang, dua bang, kurang banget. Lah ini Bang Herman mau sana bagaimana? Aduh bang, Kenapa? malam latihan nih, gua doang bang, dua. Ya, dia lagi berantem. Jangan jaga. Gua bayangannya. Kurang lu. Ayo, berani nggak lo? Takut bilang. Ayo. Kalau siang jangan nyalain lampu. Karena udah terang sama cahaya matahari. Terus terang nih saya kagak mampu. Abang yang punya acara, abang yang ngadepin. Orang kabur. Boleh. Boleh kamu jalan Eropa. Eh, kalau dia ntar maju, ntar aku gimana? Biarin abang yang maju. Ah. Abang yang maju. Ah. Di sini saya yang gantiin. Mana mau posisi tamu hanya rebutan. Lagi lo kalau main masker buka ngapain tuh? Mana? Masker lu buka. Kan di rumput laut. Kau di muka. Bang, lanjut jadi bang. Lanjut. Tambahin. Tenang aja. Kenapa sih Ais? Ada Ustaz Ais ntar dulu. Bilangnya Ustaz Ais. Yuk, yuk. Itu langsung bapak lu udah siapa itu? Salah. Hah? Ini abang saya. Lah itu yang babe. Kemana? Iya. Ini kan juga. Iya. Malah bener banget dia keseruan. Kagak bang, curang. Kenapa? Di rumah gua nggak diaku anak. Di sini kira gua menang gua harus diakuin. Menang terus biar diakuin. Gua kira orang biasa, kok itu jagoan dia. Payah lah bapak. Cuma nih bang, jago-jago abang udah pada kalah. Ini Bang Heru udah masuk belum? Baru bang tadi ada bilang syarat-syaratnya. Artinya masih ada syarat lainnya bang. Ini masalah agama ini bang. Ini penting bang. Gimana itu bang? Ya kan? Orang hidup kudu diuji supaya lima waktu kita wajib jalanin. Kalau memang bertahun-tahun Bang Heru bisa ngaji, coba lagu si yang abang bawain. Oh, abang pengen ngetes nih Bang Heru bisa ngaji apa Bisa ngaji apa kagak itu? Bang, ini di tempatnya Bang Heru, gudang guru, gudang kiai bang. Ini Bang Heru pernah bang nggak keluar keluar seminggu dari masjid. Dia berguru di dalam masjid ngaji. Kunci. Ya, mereka. Doanya kepanjangan dikunci sama terbot. Coba deh bang, jangan yang panjang-panjang bang, waktunya juga udah sempit deh, yang pendek aja deh. Bang, kalau ngaji kudu dipakai jangan cuma didengerin. Kalau emang abang minta lagu sikit biar juga biar teman saya bang. Kalau ada perwakilannya, Iya. ya silakan deh. Silon coy. Bismillahirrahmanirrahim. Ya lil ya ya lil ya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu temannya Bang Heru yang baru sehari masuk Islam. Oh, baru hari masuk Islam udah gini ya? Oh, saudara. Gimana Bang? Silat buat simbol keberanian, jago-jago abang berberat kalah. Betul. Ngaji buat bekal dunia akhirat, abang udah sendiri tadi sore. Apa yang Bang Heru sama orang tuanya udah bilang masuk? Cukup deh Bang, rasa-rasanya itu aja yang diminta oleh Pak Agus. Pak Agus keluarga cuma bisa pesen Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu di belah lima. Nih, Pak Agus bangga bukan sembarang mangga. Calon mantu kayak Bang Heru yang akan diterima. Ahlan wa sahlan.